Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe mying ngwi simsa, kabu gara ai laban nhtoi rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni Oktoba shata 19 ya, laban shani re, Jinghpaw shata, Gupshi ta 13 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la lu nna, de a hpang, Wenyi n-gun mungga kadun ngu ai, online kyu hpyi myit sumru ai lamang hte, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara Jawn N Hkrai Mung Hkrang shana ya na, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, Wa Sara Byin a matsun laika, Kabu sharawng awng ai tsawra myit ngu ai laika buk kaw nna, hkum sai shan hte seng ai tsawra myit ngu ai lam hte seng nna, bai gam karen ya na nngai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, anhte kaning num yan la a tsawra myit gaw, masha langai, tinang hte seng ai lam shagu a matu akyu shapraw ya ai, shan a myit masin hkam sha ai lam hte hkum sai shan hte seng ai lam hpe jahkum satsup ya ai, sari sadang hte seng ai dinghku a kumla hpe madun ya ai nga nna, Vatican zuphpawng lahkawng hta e sharin da ya nga ga ai. Dai majaw, hkum sai shan hte seng ai tsawra myit hte dai hte seng nna myit dik myit pyaw ai lam n nga yang gaw, Karai Kasang hte shinggyim masha a myit masin salum makyit mahkai ai lam a kumla n tai lu nga ga ai. Sumsing mungdan na tsawra myit hpe shinggyim dinghku tsawra myit gaw kumla tai ya nga ai re. Shada jinghku tsawra myit hte kashu kasha yu gawn ai lam hta sha n rai, jet ai dinghku tsawra myit mahtang sumsing mungdan a tsawra myit hte kumla tai ya ai nga nna, shingran mu yu ai ni tsun ma ai. Hpa majaw nga yang, dai lam gaw yawng hpe jahkum satsup ya nga ai majaw rai nga ai. Dai rai yang, dinghku num yan la a hkum sai shan kanawn mazum ai lam hte hkam sha ai lam ni hpe hpa rai n tsun ai nga ra na a ta? Anhte dinghku prat hta, ra sharawng myit, hkam sha myit, katu karu hkam sha myit ni shi hte shi ra ahkyak ai hkrai rai nga ga ai. Moi de, myit ndai hpe hkum sai shan a ra marit myit nga ma ai. Kaga wa hpe mu ai shaloi, shing n rai, tinang hte seng ai wa re ai shaloi, myit ndai ni hkam sha wa ai. Ndai gaw asak hkrung nga ai ni yawng hkam sha ai myit rai nga ga ai re. Dai hpe kabu ai shing n rai yawn ai, myit pyaw ai shing n rai hkam sha yak ai, si mani ai shing n rai hkrit tsang ai myit ni hte hkan nna katut amu shabyin ya ai. Mungkan ntsa na shinggyim sha hkum shagu ndai hpe e galaw ai hte tam ai hkrai rai nga ga ai re. Masha atai majing hku nna Madu Yesu mung shi a hkam sha ai myit ni hpe e madun ai. Shi hpe Yerusalem mare masha ni n hkap la ai mabyin, Mahte laika daw kaba 20, kaji 27 a majaw, shi myit machyi ai hte myit bwi si hkrat ai. Luka laika daw kaba 19 kaji 41 hta mung, masha ni a tsin-yam hkrum ai majaw, shi mung grai hkam sha ai. Shanhte a matu grai yawn lawm ai. Yawhan laika hta mung, jinghku wa si nna hkrap ai. Ndai mabyin ni hpe yu yang, Yesu Madu gaw shi a shinggyim salum hta e masha a matu gade daram hkam sha ai hpe mu lu nga ga ai re. Masha a hkam sha myit gaw shi hkrai gaw kaja ai, n kaja ai n ngu lu ai. Myit shamawt wa ai hte myit sharawng ai rai timung, n sharawng ai rai timung, mara n re, mara shagun mung n lu ai. Byin pru wa ai ra marin myit hpe hkan jahkum satsup ai shaloi gaw, kaja ai, n kaja ai ngu tsun lu ai. Hkam sha ai lam hpe myit sharawt ai, shing n rai n kaja ai lam hpe galaw ga ai. Dai n kaja ai lam ni gaw, tinang nan lata la nna, wan shachyi la ai hta hkan ai rai nga ai. Masha kaga hpe yu ra sharawng ai, tsawra ai hte sha gaw, n kaja ai n ngu lu ai. Dai wa ntsa ngai ra ai hku shabyin la mayu ai myit mahtang tinggyeng myit rai nga ga ai. Tinang kaja dum ai hte sha gaw, tinang kaja sai n ngu lu ai. Dai gaw lachyum n pru ai shingran myit sha rai nga ga ai re. Kaga masha tingnang hpe ra sharawng na hku hkan galaw ai gaw, masha kaga hpe grai tsawra chye ai ni n rai nga ai. Kaga masha hpe kabu shangun chye ai mung n rai ma ai. Dai ni gaw shanhte myit ra ai hte shanhte a atsam a majaw myit ung ang nga ai ni rai nga ga ai. Manu dan dik ai prat hpe ra marin ai myit e ka-up kau hkrum nna, tinggyeng myit shabyin ai hte, dinghku rawt jat lam hta kabu sharawng ai lam ni n byin hkra galaw kau ya chye nga ai hpe, anhte dum sawn chye ra ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, hkum sai shan ra marit ai myit hpe myit ai hku katut shatup jang, lachyum sung dik ai hpe madun ya lu sai re. Dinghku kanu kawa yan, tinang a sai shan ra marit myit jahkum sutsup ai gaw, dinghku hte shawa dawsa a matu akyu shabyin ya ai. Ndai zawn, chye myit chye shatup ai shaloi, dinghku gaw myit su myit kung ai dinghku rai sai. Shada makoi magap n nga, shada a myit shatup ya hkat ai dinghku byin wa sai. Shawa akyu hpe jahkum sutsup ya ai mung tai nga ga ai re. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, nawku hpung a sharin shaga ai lam gaw tinang a myit ra ai hpe tawn kau ra ai majaw, shinggyim kabu gara lam hta nhtan shai nga nna n hkap la ya ai hkrum ai. Nawku hpung gaw hkan sa tara kanu ni, pat hkum ai lam ni, zawn re ni gaw, masha sak hkrung lam hpe n shawp ai hku shabyin ya wa sa ni? Hkye la Madu kumhpa jaw ai, du na aten hkam sha lu na, lamu ja mungdan a kabu gara na aten hta n pyaw na matu, wi se nsen dum a ni? Ladu lai tara shaja ai ni a majaw, ndai zawn yu shut na zawn re ai mabyin ni byin lai wa ai teng sha rai nga ai. Nawku hpung gaw ja chyum mungga sharin shaga ai hpe sadi dung let, Eros ladat a ladu shalai jahten sharun ai masing ni hpe tai hpyen hku shatai nna, gara hku mung n hkap la lu ai. Dai masing gaw masha a wenyi sari sadang hpe la kau ya ai hte, masha a madang hpe shagrit ya ai majaw re nga nna, n nga mat wa sai Wa Sarapin Benedict 16 tsun shadum lai wa sai rai nga ai. Anhte masha gaw, tinang a hkam sha myit hte machye machyang hpe shaman shakyang ra ai, jahkring na aten mung chye ra ai, pyaw daw kadaw myit langai hte chyu re ai sai shan a ra marin myit gaw, dinghku ngwipyaw lam hpe numsha kau ya ai hte, dinghku prat hpe jahten kau ya ai. Tinang a ra marin ai myit hpe tsawm ai sari sadang hkam kaja lam hku nna hkan sa ai rai yang, dinghku awng dang lam shabyin ya lu nga ga ai re. Dinghku prat hta ndai ni yawng hpe marai shagu hkum tsup ai hku hkam sha lu ra nga ga ai. Wenyi hte seng nna, nkau ni gaw, n se n sa myit gaw myi ru myit tsang lam shabyin ya ai majaw koi ra ai, nga ma ai. Rai timung, anhte gaw shinggyim masha a myit dik myit pyaw ai hpe Karai Kasang ra sharawng ya ai, ngu nna kam ga ai. Shi anhte hpe hpan da nna, pyaw ngawn hpa magup jaw da ya sai. Ngai sha e, na a hkum a matu atsawm myit dik hkra nga la u, nang n pyaw lu ai nhtoi n nga u ga, nga nna Chyum laika hta shadum da nga ai. Anhte dinghku kanu yan kawa gaw, Chyum mungga kaw matsun da ai hte maren, Karai Kasang myit ra ai lam hpe jahkum sutsup ya ma ai. Nga mu nga mai ai ten hta myit pyaw nga u, nga nna mung, Hpaji Ningli laika hta e shadum da nga ai. Myit dik hkra hkam sha lu ai hpe ladat amyu myu hte asak hpye myit ra ai hta hkan nna hkam la lu na gaw ahkyak nga ai. Masat da ai mahkrum matup ni hku sha n-ga, anhte a myit masin hta grau dum hprang nga ra ga ai nga nna, sumpraw dan na myit su ni tsun ai hpe anhte ni hkap la mai ga ai. Myit masin hta grau dum hprang ai gaw, hkum shan ngang kayut ai myit hpe n hkap la ai, jahten kau ya ai lam n re, grau myit pyaw ai hte jahkum tsup ya nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a kun dinghku hpe e tengman ai, kaja ai, tara lam hku nna, kun dinghku kanawn mazum lam hpe gaw gap sa wa ga ngu tsun let, ngam nga ai daw hpe du na lamang hta bai gam garan ya na nngai law. Ya matut nna, Wenyi N-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hpe hkam madat la nga ga law. RVA Jinghpaw lamang hpe madat la nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw hkam ja nga myit ga. Dai ni gaw anhte Karai Kasang hpe tsawra ai myit hpe jasu na matu, Karai Kasang gaw anhte a sak hkrung lam ni hta anga nga ai ngu ai hpe maju jung nna, jawm masum ru yu ga. Nang kanang e nga tim, hpa mi galaw nga ai rai tim, Karai Kasang gaw nang hte dingyang anga nga ai. Shi anhte hte ni hte rau shanu nga ai gaw, anhte shi a amyu sha ni asak hkrung hkawm sa nga ai lam ni a npawt nhpan rai nga ai. Karai Kasang shi a amyu ni a ntsa tawn da ai tsawra ai myit hpe myihtoi Zefania hta ka da ai daram hkum tsup ai hpe, Chyum laika buk ting bawng yang pyi n mu lu ai. Zefania daw kaba 3 daw kaji 17 hta ning nga tsun da nga ai. Na a Karai Kasang gaw na a ka-an e rai nga ai. Shi gaw daru magam rawng nna hkye hkrang la na ra ai. Na a lam shi kabu gara nna sharawng awng na ra ai. Shi gaw tsawra nna atsin sha rai nga ai mahkawn mangwi let, shi nan hta myit kabu nga na ra ai. Ndai chyum mungga hpe daw hte daw jawm tsun yu ga, shawng nnan Karai Kasang gaw nanhte a ka-an e shanu nga ai ngu ai hpe myit sum yu ga. Shi gaw asan ai shara kaw n nga ai, ya ya nan, nan hte rau nga nga ai. Nang Hkristan rai yang gaw, shi a Wenyi na a kata hta shanu nga nna, na a wenyi hte rau kanawn mazum nga ai. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 139, kaji 7 hta tsun da ai. Na a wenyi hte ngai kanan e hka lu na n hka? Na a myi man kaw na gade hprawng lu na? Bai lahkawng ngu na hta, Karai Kasang gaw daru magam rawng nna hkye hkrang la na ra ai. Hkristan langai mi hku nna, na a atsam hte na a hkum hpe nang hkye la ai n rai, tinang hkum hpe shakri shanem nna, tsawra ai Yesu a hkungga hku nna sha hkye la hkrum nit dai. Hkristu hta kamsham ai lam hpe nang hkam la da sai rai yang, nang gaw shi hte prat tup sai nga sai rai nna, na a hkye hkrang la ai lam hpe hpa e mung n kashun la kau ya lu ai. Dai majaw, shi Madu nan hta kabu gara nga ai. Masum ngu na daw hta, na a lam shi kabu gara nna sharawng awng na ra ai. Karai Kasang nan hta kabu nga ai hpe kam n ni? Na a hpyen wa gaw nang galaw shut ai lam ni hpe madi madung nna, nang gaw tsawra hkrum na n gin ai, hpa manu n rawng, n ging dang ai masha rai ndai ngu nna, nang hpe mara shagun shingtsang nga ai. Rai tim, Chyum laika hta gaw, Karai Kasang gaw na a lam shi kabu gara nna sharawng awng na ra ai, nga nna tsun da nga ai. Karai Wa gaw shi a Kasha Yesu si hkam na daram, nang ging dang nga ai hpe mu ai. Dai hpe hpa lam e mung n la kau ya lu nga ai. Nan hta shi kabu gara nga ai. Mali ngu na hta, bai Karai Wa gaw mahkawn mangwi let nan hta myit kabu gara na ra ai. Kabu gara ai ngu ai gaw, awng dang ai abu asi rai nga ai. Karai Kasang shinggyim masha hpe hpan da ai yaw shada ai lam gaw, shi hte tsawra ginlung kahkyin hku hkau nga na matu rai nga ai. Rai tim, shinggyim masha mahtang shupyin bara hpe lata la kau ai shaloi, dai kanawn mazum hku hkau ai lam hpe Karai Kasang shamat kau sai. Yesu si hkam ai shaloi, dai dagam dala hpe ahkrawp kau ya sai, anhte a mara dang a matu hka hpe wa kau ya sai. Karai Kasang hte anhte a lapran shada tsawra ginlung kahkying ai hpe bai lu la sai. Dai gaw Karai Kasang a matu audang lam rai nga ai. Dai audang ai magam bungli a majaw, Karai Kasang gaw kabu gara let mahkawn mangwi nga ai. Akyu hpyi ga langai, Karai Kasang gaw anhte a ka-an e nga nga ai ngu ai hpe myit tsun yu ga. Pru Mat Wa laika, daw kaba 33, daw kaji 14 hta, ngai hkum nan sa nna, nang hpe shalan shabran na de ai, nga nna rawng nga ai. Lahkawng, shi gaw tsawra ai hte nang hpe atsin sha nga shangun nna ra ai. Zefania laika daw kaba 3 daw kaji 1 hpe tsun yu ga. Chyum mungga tengman ai hpe na a salum de sung sung du sha shangun u. Na a Kawa gaw nang a marang e mahkawn hkawn let kabu gara nga ai. Shi a myi hta nang gaw shi a audang lam rai nga ai. Wa Karai Kasang, nanhte yawng a ka-ang e shanu ningngai nga let, ngwipyaw simsa ai hpe jaw ya nga u ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang mangki paw mahkawn dai, mara shagun n-gwi ai ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shili Jau Ginwang, Loi Lung Ninghtawng, Utenba mare kaw shanu nga ai Salang Pita Zinghtung Awng kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, ya ten hta machyi makaw a majaw, tsi rung tsi gawk hkan tsi tsi hkam la nga nna, myit ru myit tsang, myit kaji karen hkrum nga ai nu wa hpunau ni yawng hkam kaja wa nna, myit ngwi simsa ai chyeju hkam la lu mu ga ngu, n-gun jaw let, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de, Manmaw Sara Ginwang Namlim Pa Jau Aseng, Bagarai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Ginwang Mukawng Jau Aseng, Namsheng mare kaw htawt sit shanu nga let, ya ten Kanbau magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, Myitkyina Chara Badi kaw shanu nga ai Sara Kalum Ban Labang La Di dum nta masha ni, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa let madat hkam la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Munggu Jau Aseng, Hpawng Seng Urawng, Manping mare kaw shanu nga ai Jan Monica Lashi Hkawn Num kaw nna, ya ten majan pa hta mungdan a matu shakut shaja nga ai myu tsaw brang ni, myit n-gun awai madat hkam la lu mu ga, myu tsaw brang ni a ningrum ningtau jan ni mung, dinghku kata hta hpa myit ru myit tsang, myit daw ai lam n hkrum mu ga matu hte, tinang a ningrum wa a matu arawng la let n-gun awai madat hkam la lu mu ga, n-gun jaw kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibyu Yang kaw shanu nga nna, ya Laiza kaw du nga ai Lucia Labang Jaseng Pan kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai. Ya ten mungdan hpe tsawra let shawng lam hta shakut shaja nga ai myu tsaw ninghkring ni yawng a ntsa, Karai Kasang galoi mung bausin makawp maga ya ai hte, shi malu mai chyeju hkam la lu mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Lucia Labang Jaseng Pan hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, mara shagun n-gwi ai ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Law malawng kahtawng ningchyawng hkan na, matsan mayan rai nga ai ni she, sang law hpyen la galaw nga, nkau mi sam su ai ni, hpaji daw daw ai ni, sang law hpyen dap hta gaw sadi dum magawng hkrang ai. Karawng ai lam ni hpe mu ai, n-gun n lu dum ai mung nga, rai tim, rap rap ra ra anhte gun hpai ra ai magam bungli, nanhte machyi hkam ap nawng nga, mara shagun gwi ai yawng, shanglawt myu tsaw ni e, ni rap rap ra ra anhte gun hpai ra ai makam bungli, nang hte machyi hka ap nawng nga. Mara shagun gwi ai yaw, shang la myu saw ni e, myit taw man na hkrai sang ai, galoi mung madi shadaw na, shang la mungdan lu hkra naw, kap di woi ri. Galoi mung madi shadaw na, shang la mungdan lu hkra naw, kap di woi ri. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shangyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 09405454777 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.